Mak Leman. Hmm. Kalau cuiku bantu hari, nampaknya hujan bak rasu sampai patang. Bak aku kami pulang saja, Mak. Tunggulah sebentar lagi. Agaknya kau ku lupa je pituah orang tua ya. Pituah apa, Mak? Gaba-gaba di laman tansi, di balik toko orang terusan. Sabar-sabar malah menanti. Hujan je panih berbalasan. Ai, Mama padu saja. Nampak kita dua, Mak Leman. Ayo, masuklah. Datang dari mana, Stan Teriko? Datang dari Mudi, ya, Mak. Kami sajalah ke dalam lapau. Tampiye si Dantu. Jadi, Mak. Minta rokok sebungkus, Mak. Alah, nak doa menaruh nama bungkui doa kakak tu Keretek lain. Lai, tapi lama bukai nak bawa. Oh, ndak apa. Ada tu. Asalkan lei rokok kesayangan, bali berbatang jadi yo. Pendeknya dan sesuai di salero yo. Tentu yo. Menampang lalu seketik dia. Biarlah Ambo tolong membiarkan. Terima kasih. Iya. Baru bisa sebatang, Mama. Kau pitihnya? Yo. Berterima pitih ke sana. Kau ndak baragi jadi juo. Mak. Ndak begitu dah. Ambo ada perlu kau lakang sebentar. Jadi meninggal duduk ambo dulu. Jo maaf kau yo. Jadilah, Mak. Kalau ndak salah, ikut si Lena. Lupa dah Jambo. Lupa enggak. Tapi agak ragu. Pati udah ragu. Indak disangku gitu ketemu balik di lapau kau. Lai pulang sanang saja dah. Alhamdulillah. Berakai doa. Salam teragak, Cik. Usah lama-lama dah. Nampak dia orang sagan awak. Kalau ndak ada orang menampak, bah. Alun tak rubah-rubah juga ya. Sadonyo tak buat nalamu. Alun berubah. Lena. Lupa si Lena sabaleh tahun lalu. Dilapau ko juo dalam hujan serupa kini payung babungo jadi sasi. Ican di kana-kana juo dah Herman. Di kana apa kagunonyo tak singguang luku nan dahulu. Kisanan lama lah balipe. Padoso kita menyambutnya. Lupakanlah. Mungkin saja bagi orang lain, Len. Tapi bagi ambo, sedang piang buat je talang iliahkanlah buah jawi-jawi, tak tumbuh di panarian. Jajak dia ia kota hilang dia, kunulah bakeh dalam hati, baanya ambo melupakan. Ketahuilah dah. Koto gaik jo tabik pala, tigo jo kampung anau kado. Bungo roge kabun lah tinggal, tak mungkin kumbang balik inggo.
Tak kalau mulainya asa tajalin kisah nangko, sangke hujan samu bataduah iyo delapau matan leman. Sinan basambuang tali kasih nan pernah putuh dahulunya ulah de untuang nasib jua. Sawajah nan laki-laki si Herman namu panggilan. Anak rang solok san yang baka baru mencogok dari rantau. Rawi rancak potongan gagah awak paramah elok baso. Masak sapo dek jando-jando paminan mato dan gadis. Konon barito nan badanga, sedan baru beanyo putih alun sebulan dari deler niat pulang mencari supir. Salorong ke pihak nan pedusi, urang ngan Jombang tinggi lansia kunyang alun putih talampau sepantun bunga warai pinang. Membunuh subik matonyo mandanyui kerumpun jantung lenggang cualang-alang lapeh. Itulah silena kece urang Rosmalena namolangkoknya. Jando kambang beranak ciek sumarak ranah kampung cupa, dahulu bintang di nagari kini mencayo-cayo juga. Kok nak tahu jemanih buah sana, nanti kan dicaca tupai nan bak kelikih si soburuang isi ranum kulitnya hijau itu kami salena kini. Adapun nan bersaki membajak sawah teruko, ialah cowok orang sekampung pegawai terminal kota Jambi jauh hampian nyoba koyu. Alun setahun di pautan kabek urak buhua bongkai tinggal abaniah tinamannya. Kini di bangku kelas 2 Feri Firdaus nama pajak. Satantangan sebujang Herman mencaliak Nuria teh dahan buruang pamenan dahulunya kini lalapeh tabatali. Maka niatlah hati nak mencakau gunung mauni sangka lama. Bata ruak malah pandabangan barasuk puntuang dalam batinnya tikam jajak nan tak lipuan. Ragulah kini Rosmalena. Arok lai cameh tabau antah kok ruyuang ke jambatan na tau jarek titi berakua ulah dek dan betungguan awak namu kiada ulunya. Sabab itu kata kami Joko di kanan anda ulu. 2 tahun Herman merantau menggungguang janji di genggaman. Pulanglah beliau ke nagari ingin meminang Rosmalena. Namun apo kadayo buruang pipi. Padi masak dituai urang jarani tagak diratoi dikisai dulu tabang juo. Mako sebalun balik karantau tadanga sudi joda awa betimbang kato mesu itu tak tumpah di dalam lagu. Mangakini dengai dilupakan sajak itu nana kejauhan. Apa salahnya dengai kini ditinggalkan. Ruslah di hati sansai labaya. Udah tua nan pai bajangan damang denai janda bini dua kilau tahan
nana bajauhan apa salahnya denai kini ditinggalkan ruswa di hati san saya badan. Lena, kau layangkanlah pandangan ke puncak gunung Talang tu. Kau caliatlah hamparan awan barara nan ba umpamo payung kapeh manyau buki kapanasan. Damai, sajuk batimpo jo saleso. Iyo dah, kok dapet pinta jo pinto. Taduah labaa sampai patang para kasanang bumi namko. Tapi sayang baraso takkan lama dah. Kabik jo buki kabapisa ulah di angin menyibakkan. Ambo tak yakin. Asalkan niat sama bayi tak ada yang mampu membatasi. Hukum alam nan membatasi dah. Ambo ko gunung timbunan pane udah awan urang tak pandang. Sumarak langit tujuh lampi pamenan bulan matahari. Nasib nan tidak sama bayi dah. Helena, sabaleh tahu nambu menunggu. Selama itu puluh kerangko tinggal tabangkalai, lapuk di simpang penantian. Tapi bana bak pantun orang dia. Gajah dicupak nala mati di mudiak tinggal bulalainya. Kini tersabut-sabut juga. Kasih apa jawab nan tak jadi, hatiak menyimpan bangkalainya, kini kehilang lalai saja. Itu tak mungkin, Le. Tak mungkin. Tak mungkin kecek udah. Nantalah biar tak mungkin lain. Sebab karangkulah jadi pararaan. Serak basirai jalujuannya. Udahlah tahu baritunyo. Para sosilena ibarat cita luntur. Ipek kusui mereklah tangga. Ragi senjang banangnya lapuk. Tampan baganjua karumbengan. Biarlah. Biar baru langkah cucian dia. Walaulah siso kecek orang batin bakanda adik juga. Nah lain buliah diharamkan. Usah ambo dibari haruk dah. Guruh kok indak tahu jankan. Pabuai lalu bagamangkan. Padoso udah tentang itu. Demi gunung talang nan tagak kokoh. Demi lawik sumpu lawih membantang. Ambo indak bakat dulu. Percaya. Ulang-ulang udah bapikir. Masak-masak malah baretong. Nyampang jadi paijo ambo. Kasamo lusuah junan usang. Udah kasato hino sajo. Aso solok duo salayo leng. Tigo padang ampe kumpani. Salah banang lai manggilo kok kunun kain sasek ragi. Lah banyak kabun nan basilau marimbo bungo na manjulai. Tapi satangkai sajo nan di hati. Bungo ros kambang narang cupak. Ini larun dua di pangkuan. Bungo layu tampuklah kulai dah. Masih di singa paneh patang. Walaupun karyang menggarisnya. Silaru kambo pilih juga. Kalau baik tu kasayanya, tak pulang kabake udah saja. Nan pihak di badan diri ambo,
Nampak malacik kudo tajun mangayuh biduk kailia. Sabalun urang manjujai kamilah galak dahulunya. Tapi nyampang tibo sudi siasik gemuruh cacik di nagari tatumpu sasake uda. Tentu sumpah bagumam untuk ambo tak timpo kutuak kasilena. Itu tak guna digamangkan. Dima titiak dima ditampung dima mailia dibandakan. Ketahuilah, kita ko di mata Tuhan indak basibak jo basisia, ino jo mulia milik Allah. Tak ada gadiang nan batuah dia, tak ada tanduk kabo mati tiang ke orang memakainya. Kini ko, walau si Herman baru nak pai, lenala balik inggo jalan, basuo kita di liku labuah, mari sabimbiang to badua. Dah Herman, untuk samantaro, ikulah jawapan ambo. Masalah padi di Singkarak hari sanjo urang manuai menyabik sambil menggato. Kabik sabalik buah sen tak dah. Rumiklah orang nak maungkai. Udah nan tahu rasionya. Jika hari menjalan sanjo, langit hijau merah sago, rasa putih badan donya, kasih mendalam duo. Dalam batin
tolong banalah udah patimbangkan. Mamuti hariak danau sumpu, singkarak kotonyo tinggi. Bidua usang pandayong baru, kok mau pe lawik memandangi. Mako sabalun jawah ke tengah, elok kita surik ke pantai, ulang bapikia tentang itu. Balaya sakali nangkol. Biarlah lawik menggalaga riak gelombang mencaraco pulau Kambo wadang. Baik tu adek laki-laki. Topan jo badai ka mangamuak dah. Ambo siap. Tapi Lena, usahlah hati diparagul. Tak guna pikir dipanjangi. Apapun pandangan orang, gunjang gujirak ni nagari, ambo takut. Setapak haram kabakisah, samiyang bapantang suri, baju baguntiang kabajai. kok mato bisa dipicangkan dah. Talingo dapek di palengah. Tapi baasa tantang mandeh jo bapak. Indak mungkin parawit bilah karih nan baru disarwangi. Anak surang jolong baru mah jodohnya indak gadis lain. Anak urang lawang andaleh, kabalai hari singaya. Kok berang ayah jomande di rantau niat disampaikan. Alun kasanang hati Lena. Sungguh, Jawe salamambo. udah indak kamu kia. Gunung talang menjadi sasi. Baiklah. Ikara dipagang taguah. Janji kasamu batungguan. Alhamdulillah. Kato sapatah tubana nan nanti. Lena, mungkin talinteh di batin adik. Kalau ambo main tai dandam, ingin membaleh sakit hati. Pura-pura nak menyubarang di tengah ambo karamkan. Ba itu, Len. Jawabnya ado pada huda. Percayalah, Lena. Tak ada niat nan ba itu. Santano doso kadisingko, ambo tampuah 1000 jalan. Indak menaruh hurang solok, kabantan ambo carikan. Ambo percaya dah. Tapi namun baalah juo, ambo basalah bakeh udah. Urang darek baru mah randah, bau kia janjang tanggonyo. Janji arek katolah sudah, ampunan mukia dahulunya. Mangkonyo karuah sungai rotan dia. Tando labe hujan di ulu. Mangkonyo mukia di janjian, de ambo hilang tak batantu. Ambo lah dapet ke basaya. Basabab tabokek dari tambang, ulah juaro di galanggang. Harap menampin taruh gadang. Iyo kan baik tu, Len. Memang baik tu dah. Waktu itu, ayah si Peri pulang dari rantau. Mako ibarat burung kapatangan, nyota bang Ilya Jomodia, gilo malayang di udara. Babega main taidahan ingin mencari bakeh ingge. Rupanya sapihak jomandeh kandung. Ulah dek rembang mato juo, pintu sugiro dibukakan, siria urang ditarimun. Cek tangi sangka ambo cinjang dah, katampek balam dahulunya, sikiki puto tajinai. Sedangkan masuk itu sore udah ndak datang-datang. Kaba indak barito indak. Kamalah rato dikirimkan. Maafkan ambo dah Herman. Ambo nan salah. Patui di jinjiang tak ambo agih tampu. Kadiri tak ambo bari tadi. Sabab baalah deba itu. Awak ketik di rantau jauh. Gilo diarak para sayang. Kalam bakabuit jalan pulang. Mangko dari itu, Len. Sabaleh tahun rindu tak pandang. Kinilah baru kita bangkit. Samo maduk tuan kali. Sabaleh tahun toba kisah indah disangko kita bertemu, janji kita do indah berubah, hati di dalam samona tahu.
jodoh batamu dia kita. Pangarang bunga, pangarang sidik udara, dalam rak indikan duang bunda di dunia banyak Banaba katola papatah si urang mina biala bana bintang alam lambe jolamu dia lago laikana. Pangarang bunga, pangarang sidik di udara Mungkin kabel utaang lah salah sambuang man. Sainggo sa tokoh kain dan suah pilih saten jolenan dalam kacau. Tapi dek cadiak baju abinguang babali mereka rombeang nama sembah. Bodoh. Pandie. Setan dari mana merayu Herman? Hah? Awak mata bujang badangkang lagak lai tampan tabawo siso pareman menteraga. Ampun Tuhanku, tobat. Dosa apa kami pabuwe ya Allah, mangko kutua sabarik nangko. Herman, tolong ayah. Tolong mandehang, tolong kaum, tolong rangkampuang. Tolong apa ayah? Putuhkan hubungan nang Josulena atau capek balik karantau. Ayah. Sajak ketik ayah gadangkan. Badidik jo kasih sayang anak surang masak pengajar. Nan selalu salamu nangko ya. Aluna dua mu mendareh. Kunun membantah jo malawan. Tapi dalam soal nancieko ya. Izinkan ambo bicara. Silahkan. Silahkan betutua panjang-panjang dan simak segala rundiang. Tapi tidak tentang pajar. Ayah. Apa lagi? Maaf. Suruh ikan dulu wati ayah. Nak basuo ayah nan janiah saya nalandai. Lu buat akak taluk bicara. Agak ikatu kota dorong. Sabananya. Ayah berang kerana saya. Ambo paham. Lari mau paham mang ya? Tunggu ayah. Nan ingin ambo tanya. Apa ruginya kawin jando? Nan rugi namo baya amuyuang. Takah tak laku di nagari kabau gadang untuk memurahkan nan bak memantai kijang patah. Tapi hukum apa nan ambo lawan ya? Kok syarat indak melarang, kok adat indak menagah, undang-undang pun tak talangkah. Hukum mayahang nan talangga tak cecek kawin jando. Apa kok tak cacek Nabi Muhammad kawin jolong je Khadijah? Kalau Nabi nengkang contoh tirulah saja Nabi Isa membujang sepanjang hidup. Itu bukan syariat ayah. Herman. Cubo ino cuboran nuangkan nak. Bau menungkik menilantang timbang-timbang labo jurugi. Wa angko anak sabatang. Bakakak beradiak tido si upiak sebuyong sinam. Waanglah pembangkit batang tarandam pahlawan dunia orang kampung pembayar utang kanagari. Dek sabab karena itu sakironyo anak kandung ditangkuk rando nan bak kudo mailo bajak matu piruh karang timbago kamano muku ayah suruak kana. Baretonglah masak-masak Herman. Tansano kare hati menjembo buah jambolah. Tapi tengganglah dahan kata goyang agak idaun kok nyugugu aurek jabatang dan tagaga. Itulah namanya orang bijaksana Herman. Maafkan ambo ayah. Kok matu bisa dilampuk ya. Salero dapat ditahan.
Tapi nyampang hatiku nalah karena tali jantung yang ditembaknya. Kamana ubek kali cari ya. Nan kini biar tua biarpun muda, biar gadi ataupun jando, hati dan tatak kasih lena. Jodoh di tangan yang kuasa. Biar tua jo muda, biar gadis jo janda, kalau lah jodoh pindah ke mano. Biar tua jo muda, biar gadis jo janda, kalau lah jodoh pindah ke mano. Indah den kamanya sa, indah den kamau pe, hati den kanai kabaju. Walau bacinto jolong kasianan alun sampai baranak surang jadikan duo. Walau bacinto jolong kasianan alun sampai baranak surang jadikan duo. Baranak surang jadikan duo. Bukan denang ida maulah sambah untuk muda nan den risaukan. Yang pangkok perak ayah mandai bahati rusuh, udah mama kai saparo lusuh. Yang pangkok perak ayah mandai bahati rusuh, udah mama kai saparo lusuh. Biar tua jo muda, biar gadis jo janda, kalau lah jodoh Indah ke mano. biar tua jo muda, Biar gadis jo janda, kalau lah jodoh indah ke mano. indah den kamau pe, indah den kamanya sa, hati den kanai kabaju. Walau bacinto jolong kasianan alun sampai baranak surang jadikan duo. Walau bacinto jolong kasianan alun sampai baranak surang jadikan duo. Bukan denaida maulah sambah untung udanan den risaukan. Yang pangkok perang ayah mandai bahati rusuh, udah mama kai saparo lusuh. Yang pangkok perang ayah mandai bahati rusuh, udah mama kai saparo lusuh. Biar tua jo muda, biar gadis jo janda, kalau lah jodoh Indah ke mano. biar tua jo muda, biar gadis jo janda, kalau lah jodoh Indah ke mano. Piak. Sengaja ada datang kamari gadang mengkasih nan bajalang nak mengecek bamuko-muko. Apa niat sengaja mama? Sampaikan malah kini-kini. Nak sanang pula hati ambo. Macam kau. Adapun nan kaditanyaan, iaitu bukan kau kawalah kawin. Sampai mendapat anak ciek inilah jando kecil orang. Bukan baik tu Lena? Ba itu mama tanyakan. Tiok tanya bukan nak jawab. Tapi mama kan lah tahu jawabannya. Apa guna batanya tahu? Tanya dan yang kita jawab. Batu ah. Hmm. Sebagaimana mama ketahui orang kulit yang menyaksikan. Memang iyo, kami lah berpisah 7 tahun. Kalau itu ceritanya sumbanglah benar pemandangan ke mencari kabau kepala no.
Senjang. Apa mau kasih mama? Kaulah paham kasih dan. Ketahuilah. Mangko si Herman dan minta pulang adalah untuk dikabek ditunangkan pulang ke bako kanak kami. Iyo jo gadis terangke subang sekolah di man kelas 2. Kalau dicaliak surang-surang tapek bak bunyi buah pantun. Si kua balam dan si kua nuri samo sesangka keduanya. Surang bujang dan surang gadis samo rancak keduanya. Ba pemenangan kau piak. Syukurlah. Mudah-mudahan Putiak Sukiro jadi buah. Mbak hanya Putiak ka jadi buah kunun. Kalau orang barundo di bawahnya menjuluak mengundak-undak mahoyak petang pagi. Sia orang nan mamak sangko. Kau. Padoso mamak menuduh ambo. Mungkin awak kurang pareso. Rancak disudi disiasi. Nak tantu ujung pangkanyo. Apa ramuan yang kau lapeh? Hah? Kaji apa yang kau pakai mangko anak dan kecilok pandang padi salibu nak tuai? Maaf. Kok awak lai orang are? Tunggulah anau mamak cemu. Tanyo kasih gay nan tetangga. Ternyata anau mencari si gay. Dek lama rayu tukang ganduh ameh batuka di suaso mau pe intan paramato. Kaulah pangkawalannya. Macam iku mama. Sebenarnya rumit di ambo ke membantah. Tapi dek mamak sembarang tuduh. Nan bak manuhu ate pari. Nyato ko ambo palimbahan urang mahalau saruk saja. Kabah aju. Kini malah ambo tarangkan. Bah. Adapun antara ambo ju udah Herman, urang bakawan sajak lama. Dek biasa sirih baniak bayak. Pinang pun samo kasri. Mako lah samo sayo kami berdua hendak menjalang kacarano. Tapi itu dulu, Mak. Cini lah. Hah? Sesudah sirih jadi sapah berkarya jual kacarano. Udah Hermanan menghendai. Mungkin saja. Tapi basabab anak dan ketarambau dah ulah pilati yang jerek layan dan jebatin kau lalukan. Demi Allah, demi Muhammad. Sio-sio mamak menuduh. Itu fitnah. Dangakan Lena. Iko katu nampak bisa. Dan minta dan mohon gadang-gadang ampun jesambah meriangi tolong. Tolong lapehkan si Herman dari kabeh baliakan pinang ke tempatnya. Tapi awas. Kok kajatuh juo titiak dari lantai dan di bawah tatap ke maimpo. Maka ingatlah. Ingat. Nan bungkuak pasti makan saruang dan tam kesumat salamonyo. Tak lalu dan dilawik digurun ke nentajaan. Nah ancah lihat. Tunggu hari mainnya. Setiap insan mana ruah cinta
Tidak. Besok malam ambo barangkit. Pai dahulu dari kuda. Kama. Antara. Baja si Peri. Tasarah kau untuknya pulau. Ambo paham muka si Silen. Tapi ketahuilah. Saangik-angik orang badiang, angik juga orang Tapanggang. Sedangkan yang Tapanggang itu adalah ambo len. Si Herman dan Mama Cik yang kamudi memilih arah jo pidoman. Andaknya dalam badai jetopan macam itu, pasti sia menyarah ke nang kodo. Pasan usah dituruikan pitaruah usah diunikan. Lahir je batin kok batikai alamat binaso sama karam. Pahamilah itu dia. Maafkan ambo kok tak dorong. Dah Herman. Apa? Kapatang ambo di seso bayang. Dicujai mimpi jorasian. Mimpi apa? Rasanya langit rata berpintu-pintu. Ambo malayang-layang surang. Malangkah di padang awan. Melenggang di salo bintang. Hanyui tarapuang di udara. Jauh. Jauh tak tantu muaronyo. Barangkali kok indak baduto tukang tanwang bagi cuah papean limau. Kata orang itu tandonyo. Nan diama tando kapacah. Nan di muka sui tando sampai. Bukan dak, tapi apa Lena? Entahlah. Nampak-nampaknya leman takah keturun hujalabe gaknya ko. Iya. Ah, tu celiak tu ah. Lah tabah gabak dulu. Ai kalau inya nyak kau hujan ya. Hujan salah nak bahan. Awak kan tak garam. Garam yo indak. Tapi kok dia launya negari ko de kalau do beko baru manggaram sawah leman dewa kadok tu. Mendoa selama. Untung-untung kok sekadar hujan saja kenapa? Larina ya. Deng ke pulang dulu di sosohnya jalan beko. Jadi. Deng pulang deh. Jadi ini mana? Ba, indak mukia kecek dan kepatang dole man. Iya. Di den taraso garaknya kalau bala ketibo tu. Lah tahu mak? Tahu apa? Si Lena lah dibawa gal. Kok tak sampai niat di dunia. Di akhirat kita sambut. Nantikan ambo di padang mahsyar sesimpang jalan ke Seribu. Salamai jalan, Lena. Salamai jalan.
baru tak jajan